Bismillahirrahmanirrahim. Babu sifatis sholati. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala idza qumta ila sholati fasbihil wudu'a thumma istaqbilil qiblata fakabbir thumma iqra' ma tayassara ma'aka minal qur'ani thumma irka' hatta tatma'inna raki'an thumma irfa' hatta ta'tadila qa'iman thumma isjud hatta tatma'inna sajidan thumma irfa' hatta tatma'inna jalisan thumma isjud hatta tatma'inna sajidan thumma if'al dhalika fi sholatika kulliha. Akhrajahu as-sab'atu walahdu lil Bukhari wal Ibnu Majah bi isnadin muslimin. Hatta tatma'inna qa'iman wa misluhu fi hadis Rifa'ah ibn Rafi'in inda Ahmad wa Ibn Hibban hatta tatma'inna qa'iman wa li Ahmad fa aqim sulbaka hatta tarji'al idham wa li Nasa'i wa Abi Dawud min hadis Rifa'ah bin Rafi' innaha lang tatimmu sholatu ahadikum hatta yusbihul wudu'a kama amarahu Allah ta'ala thumma yukabbiru Allah ta'ala wa yahmadahu wa yusni alaihi wa fiha fa in kana ma'aka qur'anun faqra wa illa fahmidillah wa kabbirhu wa hallilhu wa li Abi Dawuda thumma iqra' bi ummil qur'ani wa bima sya'allah wa Ibn Hibban thumma bima syi'ta. Bismillahirrahmanirrahim. Babu sifatis sholati utawi iki iku bab njelasake masalah sifatis sholat. An Abi Hurairah kacerita saking sahabat Abi Hurairah Rondia muga-muga ngrindani Allah sapa Allah anhu ing Abi Hurairah. Anan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam setuhune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salamu ki paring rahmat alim. Allah sapa Allah alaihi ing atase Kanjeng Nabi Muhammad. Wassalamu lan rahmat keselamatan. Kala iku dawuh sapa Kanjeng Nabi. Rupane dawuh idza qumta ila sholati fasbihil wudu'a ila akhirih. Idza qumta nalikane jumeneng sira ila sholati maring salat. Fasbih mongko nyampurnakno sira al wudu'a ing wudu. Sumastaqbil mongko nuli madhepa sira al-qiblata ing kiblat. Fakabbir mongko maca takbir sira. Sumakra mongko nuli maca sira ma ing ayat. Tayassara kang enteng ma'aka semertane sira minal Qur'ani setengah saking Al-Qur'an. Sumarka mongko nuli ruku' sira hatta tatma'inna sehingga anteng sira rokian apane ruku'e. Sumarfa mongko nuli tangyo sira hatta ta'tadila sehingga jejeg kok iman apane ngateke. Sumasjud mongko nuli sujud sira hatta tatma'inna sehingga anteng sajidan apane sujude. Sumarfa mongko nuli tangyo sira hatta tatma'inna sehingga anteng temen jalisan apane lungguhe. Sumasjud mongko nali sujud sira hatta tatma'inna sehingga anteng apane sajidan sujude. Suma ifal mongko nuli agawe sira
zalika ing mengkono-mengkono ilakum ta ila sholati ila akhirih fi sholatika ing dalem salat sira kulliha ya sakabehane sholatika. Akhraja ngriwayatake hu ing hadis asabatu sapa imam pitu walau du utai lafate lil Bukhari iku kedue Imam Bukhari wal Ibnu Majah lan iku saking riwayat Ibnu Majah isnadi muslimin saking kelawan sanate Imam Muslim apa hatta tatmainna qaiman hatta tatmainna sehingga anteng temen apane qaiman ngateki wa misluhu lan iku padane hatta tatmainna qaiman fi hadis Rifa'a ing dalam hadis Rifa'a Ibnu Rafi'in putra lanang Rafi inda Ahmad mungguhi Imam Ahmad wa Ibnu Hibban lan Imam Ibnu Hibban apa hatta tatmainna qaiman hatta tatmainna sehingga anteng temenan qaiman apane ngateki oleh Ahmad lan iku kedue riwayate Imam Ahmad apa fakim sulbaka hatta tarjal ilm fakim mongko jumeneng sira fakim mongko njejekno sira sulbaka ing balung geger sira hatta tarji'a sehingga bali apa al-inghamu pira-pira balung walin Nasai lan iku kudu Imam Nasai wa Abi Dawud lan Imam Abu Dawud min hadis Rifa'ah bin Rafi saking hadis Rifa'ah bin Rafi apa innaha lam tatimmu sholatu ahadikum ila akhirih innaha satamene sholat lang tatimmu iku ora bakal sempurna apa sholatu ahadikum sholate salah suci sira kabeh kata yusbihu sehingga nyampurnake sapa ahadukum alwudu'a ing wudu kama kaya wudu amaro kang wis perintahu ing ma Allah taala sapa Allah taala sumayukabira mongko nuli takbir sumayukabira mongko nuli ngagungake sapa ahadukum Allah taala ing Allah taala wa yahmadalan muji sapa ahadukum ing Allah wa isniyalan ngalem sapa ahadukum alaihi ing atase Allah wa fiha lan iku tetep ing dalem salat utawa wa fiha lan iku tetep ing dalem hadis Rifa'ah ibn Rafi faingkana rupane faingkana ilahiri faingkana mongko yen to ono faingkana mongko lamun ono iku maka semetane sira Qur'anun opo ayat Al-Qur'an faqra mongko maca sira wa ilalan lamun ora maka Qur'an fahmid mongko muja sira Allah ing Allah wa kabir lan maca takbir sira utawa kabir lan ngegunga sira ing Allah wa halil lan maca tahlil wa halil hulan maca tahlil sira wali Abi Dawud lan iku kedua Imam Abi Dawud apa summa iqra umbil Qur'an ila akhiri summa iqra mongko nuli maca sira bi umbil Qur'ani kelawan surat Al-Fatihah wa bimalan kelawan surat sya'a kang ngersakake Allah sapa Allah wali Ibnu Hibban lan iku kedua Imam Ibnu Hibban apa summa bima syi'ta summa nuli summa bima nuli kelawan ayat syi'ta kang karep sira bab sifat sholat yaitu tentang tata cara sholat dan apa saja yang harus dilakukan dalam sholat.
Hadis yang pertama dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, bahwa sesungguhnya Nabi Muhammad SAW bersabda. Itu sabda Nabi Muhammad, "Bila qumtu ila sholati fa asbighul wudu'a." Ketika seseorang dari kita akan mendirikan sholat, maka pertama yang harus dilakukan adalah menyempurnakan wudhu. Setelah wudhunya sempurna, kemudian menghadap kiblat. Setelah menghadap kiblat, baru takbiratul ihram. Jadi membaca Allahu Akbar. Kenapa kok dinamakan takbiratul ihram? Karena dengan takbiratul ihram itu kita melepaskan dunia dan menuju kepada Allah, sehingga setelah takbiratul ihram, apapun perihal dunia itu tidak boleh disentuh sama sekali dalam sholat. Setelah takbir, kemudian membaca sebagian ayat Al-Quran atau yang sudah dihafal. Setelah membaca sebagian ayat Al-Quran, kemudian ruku hatta tatma'inna roki'ah. Jadi ruku dengan tumaknina. Setelah ruku, kemudian bangkit dari ruku hatta ta'tadila qa'iman, sampai berdiri lurus. Jadi terkadang orang yang bangkit dari ruku terkesan tergesa-gesa, berdirinya belum lurus sudah menuju ke arah sujud. Jangan. Jadi berdiri tegak dulu, baru kemudian sujud. Setelah i'tidal, kemudian sujud. Makanya dinamakan i'tidal karena apa? Berdirinya harus lurus dulu. Nah, setelah i'tidal baru sujud. Sujud juga dengan tumaknina. Bangkit dari sujud yang pertama sampai benar-benar duduk. Jangan masih membungkuk sujud lagi. Di duduknya itu yang tegap. Kemudian setelah duduk di antara dua sujud, sujud yang kedua. Lalu hadisnya disambung, sumaf'al dzalika fi sholatika kulliha. Lakukan hal itu dalam setiap sholat kamu. Hadis riwayat Imam 7 dan lafadznya milik Imam Bukhari. Kemudian hadis selanjutnya itu dari Ibnu Majah dengan sanad Imam Muslim. Redaksinya hatta tatma'inna qa'iman. Jadi sama. Kalau tadi summa irfa hatta ta'tadila qa'iman. Kalau di sini hatta tatma'inna qa'iman. Tujuannya sama. Jadi sampai berdiri tegap. Kalau di sini dengan tumaknin. Nah, riwayat dari Imam Ahmad, redaksinya ada perbedaan redaksi, tapi maknanya sama. Hakim sulbaka hatta tarji'al idham. Jadi luruskan tulang punggungmu sehingga tulang-tulang yang lainnya kembali seperti semula. Jadi diangkat lagi kembali seperti semula. Jadi posisi dalam keadaan berdiri tegak. Dari riwayat Imam Nasai dan Imam Abu Dawud dari hadis Rifa'ah bin Rafi juga sama redaksinya. Nah, ini ada tambahan innaha lam tatimu sholatu ahadikum hatta yusbihul wudu. Jadi tidaklah sempurna sholat seseorang sehingga wudhunya sempurna. Jadi
Yang sempurna itu wudhu dulu, harus sempurna. Setelah wudhu sempurna baru sholat. Nah, wudhu kama amarahum wa ta'ala, jadi seperti yang diperintahkan oleh Allah Ta'ala. Jadi ayatnya kan ada, idza qumtum ila sholati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain, al-ayat ila akhirih. Itu perintah Allah tentang wudhu. Setelah wudhunya sempurna, tsumma yukabbirullah ta'ala, kemudian takbir atau mengagungkan Allah, kemudian tahmid, memuji Allah, terus wa yusniya alaihi, dan memuji Allah. Alam sama tadi ini membaca alhamdulillah sama yusna, memuji Allah sama. Hadis selanjutnya masih tetap riwayat Imam Nasai dan Imam Abu Daud dari hadis Rifa'ah bin Rafi. Nufain kana maka Qur'anun faqra, jika kalian ada hafal ayat Al-Quran maka bacalah Al-Quran. Jika tidak hafal, fa'ahmadillah, jadi memuji Allah, takbir dan tahlil. Jadi kalau menurut hadis ini, sekira kita tidak hafal satu ayat pun, bahkan tidak hafal Al-Fatihah, itu ya cukup. Dalam sholat itu terus memuji Allah, atau masa alhamdulillah dong nggak hafal, tidak alhamdulillah. Kalau hafalnya Allah Akbar, ya Allah Akbar. Jadi dalam setiap gerakan apapun ya Allah Akbar terus ya dibaca. Atau tahlil la ilaha illallah. Jadi misalkan tidak hafal Al-Quran sama sekali, lalu sholat, setelah takbiratul ihram yang dibaca apa? Ya tadi, boleh alhamdulillah, boleh Allah Akbar, boleh la ilaha illallah. Jadi kayak terus la ilaha illallah terus. Sujud la ilaha illallah, rukuk la ilaha illallah, i'tidal la ilaha illallah. Tahiyat akhir juga boleh la ilaha illallah. Kalau memang sudah tidak hafal sama sekali, tapi tetap harus belajar. Jangan terus kita memilih sholat nggak hafal tahiyat nggak apa-apa, nggak hafal Al-Fatihah nggak apa-apa, boleh baca alhamdulillah tok, boleh baca takbir tok, boleh baca tahlil tok. Tidak boleh seperti itu. Jadi harus belajar dulu. Jadi berusaha maksimal dulu, baru kalau memang sudah tidak hafal sama sekali, ya silakan sholat setelah takbiratul ihram sampai salam yang dibaca tahlil tok. Hadis selanjutnya dari Imam Abu Dawud, "Tsumma iqra' bi ummil Qur'ani." Kemudian bacalah Ummul Quran atau Al-Fatihah, dan wa bima sya'allah, dan bacalah apa saja yang dikehendaki oleh Allah. Jadi perintah-perintah Allah bacalah. Kemudian dari Ibnu Hibban, "Tsumma bima syi'ta." Setelah membaca setelah membaca Ummul Quran atau Al-Fatihah, bacalah sesuka kamu, baca apa, surat apa, ayat apa, boleh. Jadi tata cara sholat seperti itu tadi. Semoga bermanfaat fi din wa dunya wal akhirah. Kurang lebihnya mohon maaf. Akhirul kalam, ihdinas shiratal mustaqim, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.